Tuzaan caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in kaa thimmi Baibal hi tam deuh tein ka hun rel lai. A pakhatnak ah phungthluk bia dal 11 caang 20 le caang kuanak. Amah innchungkhar cungah harnak a tluntermi cu a donghnak ah cun zeihmanh a ngei lai lo. Mihrut cu mifim hna sinum an si zungzal lai. Mihrut cu mifim hna sinum an si zungzal lai. A hmun hnihnak ah. Efesa dal nga caang 20 le caang khatnak. Khrih nan upat ruangah pakhat le pakhat i nawl thiam u. Caang 20 le caang hnihnak. Nupi hna Bawipa tang i nan i dor bantukin nan vale tangah i dor u. Caang 20 le caang nganak. Vale hna Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupile kha nan dawt hna awk a si. Dal ruk caang linak. Dal ruk caang khatnak. Ngakchia hna, nan nu le nan pa bia ngai hna u. Cucu Khrihfa rian a si i a hmaanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si. Caang linak. Nu le pa hna, nan fale kha an thin hung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u. A donghnak bik ah Peter kuat khat dal li caang riatnak. Zeidang vialte nakin pakhat le pakhat lungtak tein i daw u, zeicahtiah dawtnak nih cun sualnak tampi kha a khuh khawh. Zeidang vialte nakin pakhat le pakhat lungtak tein i daw u, zeicahtiah dawtnak nih cun sualnak tampi kha a khuh khawh. Kan relmi Cathiang thar in Bawipa nih thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Tuzaan caan hi thaizing chun kha cu phundang crusade kan hun tuah i a donghnak SCCM hruainak te ko si. Mah hlan zong cu Khrihfabu cu si ko na khan Elijah nih hrihmi te kha si caah khan atu hi a donghnak zan si. Damte kan um si ahcun thaizing chun cu kan i pum lai i zan tu kha cu ka dang ah ka kal hnik i hmaizarh damte kan um si ahcun voihnih tuzan he cun voi thum si. Chun tu kha cu phundang va si seh law thai hmai zarh kha cu CE Sunday si caah khan CE he aa pehtlaimi ṭhiamṭhiam fale kong deuh khi chim kaa tim i tuzan ah hin tlangtar ka duhmi cu a dammi innchungkhar khar tete kha tlangtar ka duhmi a si. A dammi innchungkhar khar timi te kha tlangtar ka duhmi si. Bible ca ṭhiamṭhiam kan i charhchanmi si ko na tein atu thlarau in khah ti bantuk pawl kong kha a zatawk cu ka chim pah dih tiah ka ruah i line zong a tampi ka thawng chim ngaimi nan um pah lengmang ca khan a dang kha cu lai ah nan ngeihmi zong tampi ko ca tampi ka nolh ti lo i innchungkhar khar kong hi ka sia a herh tuk caah cute cu tuzan caan ah hin kan zapi te thazaang i lak ding in ka hun i thim duhnak a si. Nihin chun kha CEC siamah le nu le pa zeimawzat cawnnak ah nan hun kai i kaa lawm tuk. Keimah pumpak zong in ka chim ṭheumi cu keimah hi crusade ah a kal ngaingaimi ka si. Crusade zong ah a kal ngaingaimi ka si, tinṭan zong ah a kal ngaingaimi ka si. Crusade hi ka doh a si lo in khin crusade kan duh tukmi nak hmanh in hei ti a si law zeitin dik an hei ruah hnga? Innchungkhar kha rak dam hmasa tu hi rak ruah ahcun Khrihfabu in crusade zong khi a hau tukmi khi si lo. Kannih Laimi cu crusade hi kan i hmawtpi tuk i keimah lila zong ka kal tuk ka ti cang ko ti. Chim duhmi cu ka doh zong khi si lo, keimah zong nih tha ka pek ko nain crusade nak hmanh hin innchungkhar khar ngandamnak kong hi tampi chim ah hin cucu kan chambaunak tete hi tampi ko ti khi ka lung a um i sia chum USA sia chum hin tampi a aupi a ṭha tuk i langfang ko hin chim ve i a ṭha taktak ani hi Pathian he aa pehtlaihnak innchungkhar khar lei kha biapi deuh ten a kalpi ca tuzan hi thlarau lei theng i va tlo tuknak le vei khi um lo khin dawtnak te tun kan von khuh dih te lai. Zei paoh siah I a karlak te ah hla nan kan hruainak cung zongah kan i lawm tuk. Nan kan music nan tumnak si zongah caan nan hmannak te zong hi a ṭha tuk ti te kha langhter ka duh i nan caan hmannak tete cungah kaa lawm tuk ti te zong kha langhter ka duh. Cun rian nan ṭuan ko nain ka chimmi ka nolh ṭhan lo bang ko la cu zan khat ca hin kaa lawm ti chim ka duh ko. Nan ba tuk ko natein Pathian nan tlaihchan caah nan rak ratnak cung te ah keimah pumpak zong kaa lawm ti te chim ka duh i thaizing chun ah tah a dang kha cu tam deuh ka hun chim te lai. Amah le a innchungkhar khar a zohkhenh lomi nunnak hi Salm chungah a kan cawnpiak i ka uar tukmi biafang cu mihrutmi le mifimmi compare tuahnak te a si. I tahchunhnak te a hun lakmi te ahhin mihrut cu mifim nih mi hna sin um a si lai ti te khi si. Vawlei cung innchungkhar khar kan chim tikah hin Khrihfabu chungkhar khar nan thluak a um chih seh ti ka duh. Kan Chin miphun innchungkhar khar khi um chih seh ti ka duh. A bi deuh in kan van chim seh cun Senthang innchungkhar khar khi ruat chih u ti ka duh. Nangmah le na vapa lawng nan ṭhutdirnak innchungkhar khar lawng si lo khan kan miphun huap i kan innchungkhar khar tiang khi nihin ni ah hin hun char ka duhmi a si. Miphun kan timi le innchungkhar khar kan timi hi Pathian nih thlua a kan chuahmi kan si. Innchungkhar khar dirhnak kan timi family tiah nu le va i pehtlaihnak kan timi zong Bawipa nih thlua a kan chuahmi kan si. Miphunpi kan i pehtlaihnak zong hi a ngaingai lo cun miphun kan sinak hi kei cu kan chuah ngan tuk ka ti. Laimi hi mu cawnpiaknak ah ka duh lomi khi ka dohnak nain defend ka tuah lengmang mi te hitin kan rak tina a ngaingai lo cu hiti deuh ten kalpi usulaw kan i theithiam le titu khi kei cu ka kalpi duh deuh mi si. Up khi one sided in mu chaphet tat pin khuaruah lo tu khi kei ka kalpi peng mi si. Chaphet tat salon both side ten kan ruah khawh ahcun kan damnak si ti khi kei ka kalpi bik mi si mi khi khi nan i ruah pelh lo ding cu kan duh piak ngai hna. Keimah le keimah kha defend tuk i ka chim si lo. Mi tampi nih kan phungchimnak khi a tawinak lo an tan tik khan a balo le balo zong khi a chuak ngai cu nan makha cu a va piattana tuk si lo i a zapi tein ngaih lo hin makha kha aa ning cang tawn lo. Kan rak chim cia mi a lu le a taw kha an peh ton ti lo tikah a karlak i cian nawn te kan van chim mi lo an lak le bang khan cun vawlei cungah puar bik khi kan lo. Zeiti awk ṭha maw kha a ngai ngai lo cun dawtnak ka yu na daw ta timi cu kawl holh in caan tampi dawt tuk ruangah cawnpiakmi thinhung tukmi caan khi um khawh si. Miphun pakhat kan dawtnak, innchungkhar khar kan dawtnak le Senthang family na dawtnak ah khin na thin a hun caan zong ve ko lai. Zachiat zong si tiah kei cu ka hei ruat lem lo i khakha cu fak tuk in kalpi ka timhmi si lo. Nihin ni Lai miphun kan sinak ah Bawipa nih thlua kan chuah ti kei ka pom bak cu. Mi midang hi kan tluk tuk hna lo hei ti ko si phun dang si lo khin mu. Laimi hi a mak ngaingai mi cu kan rak si ve ka ti. An capo biatak nu an chim tawn i Laimi hi cu Pathian zong hi kan vei dih khawh men ti tiang ka capo an rak chim. Laimi kan dirhmun hi kan niam tuknak tampi a rak si ko nain Bawipa nih khuaruahhar in a kan cawisan i vawlei cung ram ṭhatnak a Laimi um lonak um lo ti khing khin kan si cang. Laimi kan phan di holh nih le kan thiam lo cu mu ngaingai lo cun Malaysia nan rak rat nan phanh ka kan mitthlam cuanter cio hmanh u zeidah nan lawh cio nan mah tein nan i hngalh ko lai. Na dam na dam ma ti zong thiam lo ka lawm ti zong thiam lo kut le ke rumro i piah hi ngaihchia te cu kan rak sing ha kan rak sing lai ka ti. Natin Bawipa nih a kan zaangfai atu ah dawr kip ah Laimi kan tam tuk cang Kawlram mi zong cun um hi. Malaysia holh nan thiam khawh ni ka khuaruah bak har. Ah Malaysia holh hi nan thiam ning mah lawng salon Taluk holh nan thiam tuk rih. Mah cucu upat lo awk nan ṭha lo i Malaysia hi a langhlat kan rak theih na ahcun nan kong zong hi theih pah nan duh ve lai mu. A dang kong kha cu vum ta rih silo. Tlawmpal te khi cu an inn ceihmi hna nan um pah ve cu ceih ti tik a ṭhat lonak dih si lo khin tlawmpal te a cheu cu zu an ding ngai a cheu cu cu an si ngai timtuk si. Malaysia ah va le pawl ummi hi nan nupi le pawl Laitlang an lungre rak thei cuk tuk cu. A caan i kan van chim pah zeimawzat khi ṭhih si lo khin thlacam piak ding pawl kan chim i tlawmpal te kan van chim deuh le bang cun an lau in mit au han lo i mah thluk zong cu ṭih hau lo cu thlacam piak ko hna ti ah pakhat le bang cu siam ah amale ka kal colh ve la ka ti a lau i ma khi khin rak theihnak thawngpang cun tampi nan umnak um ve ko lai a ummi zong cun um ve ko lai nain a ngai ngai lo cun ka rak phan i tampi. tampi tu nanmah sin bang thlarau thazaang ka lak. Ma cu cu yu yu ta ta ten honestly ten wun khan ten ka chim mi si mu. Minung hi ka chim lengmang kha thlarau ram ah a dir mi na an hi ka minung nih tam tuk nan rak ngeih mi um kho ka ti peng kha. Ma cu cu nan nun in hi tluk rian nan tuan nan ba mi khi keimah khi hei si salo ta chutnak bia mu ka ra lo kho men cu zan hna hi nan nih hi tluk nan rat mi upat lo awk bak nan tha lo. Ma cucu ka thinlung tein upatnak kan pek lai. Keimah i lawmhnak na an mu Bawipa hi aa lawm chinchin lai ti ka lung a um. Pathian nih an lawmh tuk na lai ti nun te hi nan lungthin ah rak dam ko seh ti te chim ka duh. Nanmah le sining tein Bawipa nan rak pehtlaihnak tu pehzulh tein kalter hau. A lamkam i a ummi tu cu an nun an i tharchuah ve tu cu a hau i kan i bawmh cio hna a hau. Mah kha i atu ah an tuahmi ministry pawl zong um i mah kha miphun kan sinak kong te kan char ding biapi tuk. I atu Laimi Pathian nih a kan zaangfah dan i ka ka rel cawk bak lo. Laimi hi tluk zeihmanh a si lomi leidip lak in a kan cawisangtu Bawipa si ti philh hna hlah usih. Leidip lak tein dawkaw Bawipa nih a kan cawisan ve i e hni puan hmanh ar i ngei lomi hlan lio cun hni vet hmanh a thiam lomi siangbawipa le siangbawi nu an rak tun in nu pawl cu kawl chim cu yin sia tein an rak um cu. Ningzahnak huh menmen an khup can te kan ti lai ma. Hi te an i ven i pa pawl cu biar an i kaih, biar kaih cun nan van thiam thei ma dik. Dihlak pi khin an i hruk lo. Cu bantuk dirhmun i atu ah thil le ri hmanh ah duhmi bak kan i hruk cang cu mu. A cheukhat cu a cheukhat oi na cu an thilri hei ṭhat tuk ning cang. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa hi kan miphun ning piin kan upat peng a hau. Pathian min hi ningcang lo in kan tuah ding zong si lo ti ka aupi pengmi zeihmanh si lo cu leidip lak in a kan cawisangtu Bawipa si dawk ka fian tuk cu. Nihin ni ah keimah hna hi nanmah hmai ka dir khawhmi hi Bawipa nih leidip lak in a ka cawisan ve ca si ko cu. Cu nun te cu i philh sual hna hlah usih. Pakhat te ka van telh ta lai. Auhche malu bu ro a ye ci re. Auhche lut lo dingah kan i ralrin peng a hau. Minung nih uar tuk lio zongah dirhmun pelh lo a hau, toidor nun kan ngeih peng a hau. Mi nih anih cu ee hlahruai ah a thiam tuk ee an in ti hna zongah vai design tleh tuk in khan step vlak tuk um phung zong si lo. Aw Bawipa nih aw le zai tein a ka pekmi hi ningcang tein ka hman lai ti tu khi rak biapi. Nihin ni ah nangmah le na sining, keimah le ka sining in Bawipa thangṭhatnak hin kanmah le lungthin tak tein kar kan hlan ding zong biapi. A kan cawisangtu Bawipa cungah kan i lawm ti hi kan ka thawt biknak zong a si ko seh. Kan mitkuh thawt biknak zong a si ko seh. Kan i lawmh biknak zong a si ko seh. Zeihmanh a si lomi dirhmun in dawkaw vawlei cung ram kip ah a kan cawisangtu Bawipa si cu. A biapimi cu na dirhmun thlau hlah. Na dirhmun ka dirhmun pelh hlah seh. Zeitluk man in mi nih uarmi kan si zongah, zeitluk man in mi nih thangṭhatmi kan si zongah, tlak lo ding cu a biapi khah. Mi tampi hi Satan nih rian a ṭuan ve nak cu mi bia tam tuk kan theihnak dawk kan tlak cu. Mi nih an kan cei tuk zong hin na dirhmun a hmaan ko ti na ruah cu fak tuk in khan sa duh hlah. An in thangṭhat tuk zong khin na tawṭawk i lei duk duh hlah. Punghman te khin va um ko. Kan dirhmun tu a har chin a hau. Namte hi ma khi kan tat lo si cun matui ve tha dih da tanji de te si. Kan tat lomi nam cu carik a ei. Kan thlarau nun ram carik a ei lo ding cu biapi tuk. Kan nunram, kan miphun sinah Bawipa nih a kan cawisannak kongah carik a eimi zumtu kan si lo ding cu biapi tuk kha. Cute cu biahram dom a chim ka duh i Lai miphun kan sinah an ka lung tuk kei cu. Laimi hi ka dawt cikcek tiah kaa ruah keimah tein. Nanmah zong nih nan dawt cikcek lai. Amah belte miphun lakah kan lungchung tein thleidannak cu kan ngeih khawh men. Khikhi zong khi a ngaingai lo cun Khrih dawtnak taktak kan co ahcun ngeih awk a si bak lo ka ti. Kan holh aa danmi tu cu a zeiti awk ṭha lo cu. Zotung kan kal zongah zotung lei nun i hrawm a hau ve ko. Zophei kan kal zongah zophei nun i hrawm hau. Falam kan kal zongah Falam nun i hrawm hau. Kanmah le sinak tete kan zia tete aa khah lonak tete cu um tawn ko nain makhakha kan i cohlan thiam ve zong khi a biapi tuk ti te khi biahram domh te ah chim ka duhmi si. Innpi kong he tahchunh in van chim ka duhmi phunpi kan kalnak ah le innchungkhar khar le Khrihfabu kan kalnak ah inn kan sak ti a tlangpin pathum char ka duh a thlalong ka ṭuk cu chim ka tim lo. Inn kan sak ti a biapi mi cu foundation ṭhat a hau. A hram a ṭhat lo ahcun inn a pur colh ti cu nan hngalh dih. Lung cung i sakmi inn bantuk si a hau. Thasa cung i sakmi inn kha cu a pur colh lai. Cucaah cun kannih cu a fekmi cung i sakmi inn bantukin kan innchungkhar khar kan derh hna lai. Nu le va nan sinak ah kan sinak hna hin nan hrampi ah a lu ah Khrih nan i chiah lo le nan foundation ti tik a tang ah kan chiah lai tinak si lo mu. Kan innchungkhar khar foundation pi ah kan nunnak hrampi ah hin Khrih kan chiah lo ahcun nunnak taktak um lo an ti. Khrihfabu ah hin a hrampi ah Khrih hi a lu nan chiah lo ahcun nan Khrihfabu a nung lai lo. Nan kal cu nan kal men lai nain nan nung taktak lai lo ma kha. Nen ni a lu bik hi Bawipa a si ti hi kan theih peng a hau. Khrihfabu ah kan i pelh lo ding i a biapi tukmi cu Khrihfabu hi company tlaih bantuk in tlaih lo ding cu biapi tuk kha. US lei a cheukhat aw khi US lei van ti phun dang pi van lo ti a caan ahcun khi minung cu kan i khat cio lo i US lei zong khin tlawmpal te an buainak tete lai an rak tar i ka lung bak a ṭha lo. A zei ruang ah ti cu kan va hngal dih lo nan line bak ah pastor le member bak i hauh ciammam i leng i chuah timi a rak kaimi te khan an theih le khi a ngaitu zong nih van thei thiam ko hna selaw mu tahchunhnak ka chim bia ka lung a ṭhat lo ning hi aya kan muichiat ning kan image hi tuak peng a hau. Keimah ruangah Laimi image zeitluk in dah ka hrawh ti tiang kan ruah hau cu. Nangmah pakhat na ṭhat lo ruangah senthang Khrihfabu image pi a rawk ti hi ruat peng. Lam ah tahchunhnak ah zu ding, zu na ding hnga i na buah ceh hnga i ih zong kha inn ṭin thiam loin lam ah na ih si ahcun na image lawng si loin na miphun image a ṭhih ti te theih a hau. Miphun sinak dawk ah a kan ṭhih khaih dih cu. Makhakha miphun dang nih cun Laimi an kan ti ko lai. A senthang le a thlantlang peng kha kan khi an chim lem lai lo. Nihin ni ah cute cu a hrampi hi inn hi a fehnak dingah number one a biapi bikmi cu a foundation a si. Nihin ni ah Khrih hi a lu bik i kan chiah lo ahcun ee ti nunnak um kho lo ee an ti. Khrihfabu kan timi hi Khrih um lo zong in um khawh cu si men lai ti ka ruat cu hmuh khawhmi hi mu. Keimah ti rumro i a kalmi hna kan si sual ahcun Khrih tlum lo khawh a si. Nihin ni ah kan Khrihfabu, kan innchungkhar khar, kan miphunpi a lu hi Khrih kan chiah peng ding a biapi tuk khah. Khrih hi a lu ah a chia pengmi hna nun ahcun ka van duh tukmi te L te a dang ka van chim ta le atu nunnak kan timi hi living a si. Christ, the head of Christ, okay, the home cu the head of home kan timi innchungkhar kha a lu kha Christ Khrih a si ahcun Bawipa a si ahcun living timi te khi pakhat um. A pahnihnak cu zeidah a si ti cun i cawisannak timi te live timi te kong khi mu kan i cawisannak te um an ti mah te cu ka van uar ngai. Nihin ni ah innchungkhar khar pakhat hmanh ah hin Bawipa hi a lu a chiah lo cu i cawisan khawh si lo cu. U le nau pali ko ko hmanh ah khin anih nih rian a ṭuan lo kei nih ka ṭuan ti khi fawi te. Minung hi mu kan ṭuanmi tete a ti hmanh i piuh piak hi a biapi tuk tiah ka chim peng. Innchungkhar khar zong ah hin ṭuanmi tete a ti hmanh i piuh piak hau. I mah le innchungkhar kar kong chimpi cu fak tuk in khi ka tim lo nain tahchunhnak te ka van lak lai. Ka u le nu nu pahnih kei fahniang bik ka si ca. Ka u le nu pahnih upa bik le a changtu hi anmah le sining te aa dang ve pak a lai tu kha cu US a um caah. Mah cun an ti tawnmi cu ka u upa bik i a changtu hi pasal bantuk si an ti cu. Hlan lio kan ngakchiat lio cu thing rak hlam chan zong thing khi a va hlam khomi si. A thinlung a ṭhawng ngaingai. Operation an rak tuah na cu sin thlaihmi lungza leng si. Cu bak cu hram lo in a ingmi bak a si. Hmual a ing tukmi a si. Mi nih hin nan nin chungkhar khar cu vai anih hi a pasal bantuk ummi a mak tuk ti khi si. Ka u an ti kha ka nah chuah si lo mu ka tong tet bia ka chim duhnak damnak ding ca. A hmaan tuk ve ko na tein an rak hmuh lomi ah khan thil a um in rak thei ve lo. Ka u upa bik kha upa bik si nain pasal an i pasal theng cu va lawh dih cu hau lo nain mu. Ka u upa bik nih a rak ṭuan mi tete khan rak hngal kho lo cheukhat nih. Ka timi hna cu voikhat zan a pumhnak ah ka chim i kan member nu nih saya mah na chimmi bak ka pom tuk mi si. A caan ah cun langhngan i ṭuan mi lawng hi an char a ti cu. Ka u upa bik hi thlacamnak kan tuah fatin te hi an an lai a tang deuh hin rawl a chuan peng a tam deuh cu kei tu hi chuan cia ka ei ka menh lo tam ca mu ka menh lo tam tuk ve cu thlacamnak kan tuah hin ka menh tu cu ka chuan caan um ve ko maka kha a tang hin a chuan peng upa upa bik ka u nu nih hin thutden vialte cabawi vialte a si dih cu Upa deuh pek ding rawl khi pakhat cio tete tiang khi sikan ngei tein makha ningcang te a chiah dih hna. Mah khi kheng lak le chiah man a fawi ve lo cu. Minung hi kan ṭuan mi te kan hmuh piak thiam tu biapi ka ti tawn mi cu. Mah ah khin thaizing khi kei ka menh si cun um vialte ka ṭawl dih. Thaizing zingka ka menh su um tang mi ka ṭawl dih. Kan inn nih an ummi kan fale an um sila khin kan ṭawl ṭi hna. Chim duhmi cu zeidah ka chim duh cun rak tuahnak te aa khat lomi ah khin innchung khorkhar ah nan i cohlan thiam le nan tlaih thiam lo ahcun innchung khorkhar a buai cang. I cawisannak um kho ti lo. Khrihfabu zong an tuahmi tete i cawisan thiam a biapi tuk. Zeitindah hi minung hi piu su piu ṭhawng le muai ṭhoh le ti a biapi tuk khah. Atu hi mu khua ka ruahmi tampi um nan Khrihfabu kong hi. Atu Bawipa nih a rem ti cun ka chim khah tu chun zongah tlawmpal cun nan i ṭhen te le mu nan i ngaih ning te lai hi ngaihchia ti dawk a si. Nan um lio te caan hi caan ṭha tuk nan ngeihmi si. Mah lio caan te hin i muai ṭhoh u tampin. Keyboard tum nan thiam tuk mi hi ka khuaruah nan har. Mi hi vai zeitin dik si hnga? Keyboard tum nan thiam zongah pakhat lawng nih nan thiam lo. Pahnih pathum thiam kha a rak biapi tuk. Pakhat a dam lo tiah pakhat nih chawn khawh a si. Mi zeimaw cu kan nun ram ah hin mi hi muai ṭhoh kan duh lo. Kan pingia kan i shu cu ma cu cu Khrihfa nun si lo ka ti kei cu. Pingia i shu phun hi a si awk si lo ka ti. Nihin ni ah na thiammi pingia kha la sinh kaan ding zong a biapi tuk ti te hi a ngandammi innchungkhar khar sinak ding ah a biapi. Laimi kan sinak zong ah hin kan fimthiamnak kanmah le kan si tawk te kanmah dih in a ra dingmi minung sin kan pek thiam ding a biapi tuk. Eh, pakhat kha ca thiam tuk ngai ca zong chimh ka duh lo ti phun um cun makha kha rili thi bantuk si cang san tlaihnak ngei ti lo. Nihin ni ah nanmah le sining in muai ṭhohnak lei te zong han thazaang rih pe chin law Khrih hi a lu bik i kan chiah ko ahcun ee an ti i cawisannak a um ee an ti. Laimi hi aa phelhmi kan tampi tiah ka ti kha i phelh ti hna hlah usih. Mi lam hi phit ti hna hlah usih. An ṭhanchonak te a si ko cun lungthiang tein onh ko hna usih. Kanmah a kan ṭhihkhaih lo ding si ahcun lungthin thiang tein le lunglawm tein midang ṭhanchonak lam a onh khotu minung si ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Innchungkhar khar ah cucu a biapi tuk. Laimi kan sinah a biapi tuk hi. Nihin ni ah Bawipa nih a kan pekmi pahrang aa khat lomi cio ah hin anih kha Bawipa nih hika zawn te hman a duh kan ti sun hmannak zawn te theihthiam a hau. Keimah nih hin a zungzal a dihlak in va tolrel phung zong a si lo. Pastor nih a dihlak in tlaih dih timi hi hruai cu hruai ding si nain a tlaih dih i management siman khan khuai a thiam lo cu a re thei lai cu. Ṭuanvo kan pekmi hna tete he khan i ruah thiam tein karhlan a biapi tuk ti kha a ṭuang hi foundation a ṭuang ti nak a hrampi kha Khrih ah hram kan bunh lo ahcun innchungkhar khar a fek kho lo an ti. Cucaah cun nan hrampi hin Khrih a si ti te hi rak i nunpi peng ko law nan dam tuk ko lai ti khi ka nun ah a ummi te a si. Vam chon loin inn tiah kan ti kho lo. Atu ka chimmi hi house kong in home kong ka chimmi si. Home kan timi cu sakmi inn si lo. Thinlung in sakmi inn a si tiah kan leh ahcun kan pelh lai lo. House timi tu cu kut in sakmi inn a si. Inn kan sa ti a tuangpi lawng, a zelpi lawng, a foundation lawng um i hi a tungtlang a vam um lo cun a tlingmi si hui ti lo. A vam kan chonnak ding ah hin zeidah an herh ti si ahcun ti Nu le va karlak ah i theihthiam a hau. Nu le fa karlak ah i theihthiam a hau i pa le fa karlak i theihthiam a hau. Atu khi Laitlang inn zeimawzat khi thawn a ngahmi si cu inn kha nan delnak khi thawn a ngahmi pawl minung si ding hi a biapi tuk tiah kai cu ka chim peng. Flexible minung na si lo ahcun mi sinah na um thiam lai lo. Mi nih thawn khawhmi minung si khi thawn khawh ka ti tikah maw na, na zumhnak kha i thawn peng la bu i ṭhial peng tiah ka ti duhnak si lo. Kha tuzan cu hla kan cawng lai ma tete cun tiah a kei cu ma te bak lawng ka duh ti Toyota nin na kal si cun na hruai na ni hruainak kha dam ti lo. E midang duhnak te zong khi zeidah si ti hmuh thiam khi a biapi tuk. Mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duhmi kha midang cungah va tuah ve timi hi a ṭha taktak. Kan cungah cun ngaihthiamnak hi kan ngaithiam hna seh ti kan duh cu, kan daw hna seh ti kan duh cu, zawn kan ruat hna seh ti kan duh bantuk tein innchung khorkhar pakhat nih cun a innchung khorkhar member zawn ruah bak kha biapi tukmi si cang. Cute cu a biapi taktakmi si. Nu le va hi i theihthiam taktak zong a hau. Nu le va, nu le fa zong i theihthiam taktak hau. Tu chun ah zeimawzat kan hun chim i i theihthiamnak a hauhnak cu mising va ve dawh i um a si cu a ngaingai lo cun mi le mipi i um ahcun makhakha i theihthiam lo dingmi thil tam tuk a chuak cang. Minung hi mu nungak le tlangval pawl sinah pakhat te chim ka duhmi um i nupi ṭha nan hmuhnak ding ca Bawipa hal hmasa ti chim ka duh. Va ṭha nan hmuhnak ding ca Bawipa hal hmasa u. Nangmah nih na kawlmi nain Bawipa nih an khanpiakmi nupi a ṭha deuh bak ko. A ṭha deuh ving. A ṭha deuh khi si ko. Cucu kan theih ding a hau. Cun minung kan si ve nak ah kan ruah dingmi cu Bawipa kan hal lai. Kan tuak ve ding ah aa telmi cu hihi ka cohlang taktak hnga maw ti cu kan ruah a hau. Tahchunhnak ah mu, a cheukhat cu nu nih saruh teuh cu zohchia an ti cu. Saruh teuh cu zohchia an ti. Makhakha saruh a teuhmi nu khi pa nih an zohchih ngaimi an um. Ka cu aa sai lo ka ti. Keimah nih ka ruahnak bia maw cu ha pei kan ngeih cio ve cu. Tuzaan cu nih zong nih pah si ko selaw hal kan ngei cio ve kan ei ko lai ta. For tahchunhnak ah na na ṭhit na duhmi minung kha na cohlan lomi character te a ngeih sual cun i um lo le lawh hmanh ṭha deuh. Zei ruangah ti cun okay seihnam ṭhinh ṭha nun ṭhinh ṭha ti hi Laimi nih kan ti ko nain mu Mirang nih an timi te ka uar ngaimi cu all habit dies hard an ti. Nun hlun kan timi kaltak khawh si lo an ti cu. Thlarau ram ah hin nuhrin thluak rak biapi tuk cu. Thlarau ram kar kan hlannak hmanh hin nuhrin thluak ba an dok ka tuak tan ngai ngai haumi thil tampi um cu kha. Nuhrin thluak le kan kokek kan nechia kan tabawan kan rak kalpi mi um. Tahchunhnak kei hi nih ka duh tuk. Ka nih duh tuk mi kha kan pa nih a ka cohlan ca dawh a ka ṭhit ngam mi su. Ani zong kholh lo tein a daimi te si kha ka cohlan ca ka vat ngam mi si. Na cohlan lo mi khi vat le ṭhit i tim duh hlah. Na tar tahak dih le nan i um dih ah khan na ruah ning si lo cun ai kan ruah ning si lo ti khi a ra lengmang lai. Mah kha kha si awk si lo. Ai kan ruah ning na na rak fit deuh ti tu khi kan chim deuh hau. Mah cucu kan i ṭhit umnak zong a biapi tuk. Minung hi ka ruah ning nak in pei na rak ṭhat deuh hi ti khi biadawh a si cu. Ka ruah ning tluk zong na si lo ti khi kanmah le kanmah i check ve a hau. Keimah hi ka tlamtling dih lo ti kaa hngalh ahcun a tlamtling lomi na pehtlaihmi minung a tlamtlin lonak na theihthiam le na fa zong a tlamtlin lonak na, na theihthiam le nu le va i pehtlaihnak hi a thuk ngaingaimi pehtlaihnak a si caah i theihthiam cikcek a hau. Tuchun ah nau a pawimi kan pale nih theihthiamnak ding kong ka chim dih cang. An nan kai lo ca zei ti awk ṭha lo mu van nolh ṭhan tu ka cu phundang ka si lai. Nupi le nau an pawi tikah theihthiamnak kan ngeih bak hna a hau. Kan vale an baat tuk tikah kan nupi le nupi le nih kan theihthiam a hau. Mi zeimaw cu inn hlei kai le kai lo ah dakaw leiba kong a chim colhmi nu kan tam tuk cu. A si lo ma khakha. Leiba i cawhnak caan te i chimhnak caan um an ti mifim mi nih. Cun bia i elnak caan te um an ti. Bia i el lo ngai khi kan um lo kan i el caan um mu. I el lu ka tina a si bak lo. Nan i el ko a si ahcun zeitindah nan um lai kan um lai ti cun fale hmai ah zeitik hmanh ah kan i el lai lo. Mah di cun a baat tuk lio bia kan i el lo i ṭhuat dihnak si kha. Bom a puak la. Maka ṭih a nung tuk a cheukhat cu seileih man pa an tuah i i lai nawn i thahnak i tinak nunnak i laknak tam tuk laimi lak zong um. Kan thabat a daih minung cu kan tha bat lio cu kan thinhung chachin cu kan tha a bat a daih i kan ti tan hal ti lo caan te khin maka khate kha kan i ti lai i kan paw a ṭam lio zeitik hmanh a leiba kong ceih lo kan i zuam lai. Pawṭam lio chapchap leiba kong chim chapchap cu mu maw ka nu thabat si cu a ngah ti lo cu minung dok kan si ve cu maka kha zeitluk thlarau minung zong khi a ngah lo i titar hau lo maka kha ca cun thil a pipa chimh na duh ahcun rawl a ei dih i a mit a kuh hlan deuh te na chimh hau. Mitkuh tuk lio zong chimh phung si lo. Mitkuh tuk lio chimh cun hmawm rang in an bengh sual lai. Kan bengh sual lai. Ma cucu family kong ah kan theih ding ah a biapi tuk hi. Laimi crusade rumro kan i hmawtpi ka ti cang kha. Hi bantuk kong te hna kan theih lo ca dakaw pulpit hmai kan dir tikah member zeitindah kan pehtlaih hna le ti awk kan theih ti lo cu. Kan ngakchiat ten rak theih dingmi si. Ka nungak le tlangval pawl cu mi van ṭha nan si mu. Lai zong an rak zoh a zohmi zong a ṭha. Keimah chimmi ṭha bik ka tinak si loin damnak ding lam kan kawl peng lai. Kan nunnak ah hin kan vam hi a awng sual ma ti te hi zoh a hau. Thawn khawhmi minung si ding a biapi tuk. Ka duh cu ta ka duh i za ko ti khi kan ṭhawng tuk ti ma kan i rel hnga ka te kan lung hi lungtum kha bantuk kha a si awk si lo. Lungtum bantuk khi a si awk si ti lo. Kei zong ka lung rak khonnak tampi ve cu. Natein kei cu ka rak khonnak te ka ca ṭhatnak te si ko ka ti ṭha ve ko. A ṭhatnak ai lungkhon tu cu khi panṭai phatnak si ve mu ma kha kha kan i tinhmi phatnak si ve a um ve ko le kha. Nihin ni ah nu le va kan fale theihthiam a hau. Kan fale zeidah kan fale nih zeidah an thinlung te an tuar in ti kan kan ruah piak hna lai. Tahchunhnak an ka chim si ahcun zingka suimilam paruk i a tho pengmi ngakchia kha tu zingka kha omalen cu paruk cu kan chim duh lo a fawi lo pariat i tho lengmang mi ngakchia Halkha tu cu paruk deuh zong va tho cu nan sining ne pek ca si mu ma kha kha thathut hlei zong ka ruat lo a kei zong hi Hakha ka phanh i pakua ka thawh cu lo bak si le nan rian ni ngeih mi cu zan tlai tuk a rian nan tuan caan ma cu cu theihthiam hau cu ma kha nan thawh tlai ti va i ti ding tuk zong khi ma kha ka ruat lo ka mum ko seh pariat a tho peng mi ngakchia kha tu zingka ah khan pariat a thawh lo cun direct va kal i na thathut le tu na thawh bal lo ti direct te phung si lo zeitindah kan ti lai cun ya voi dang tawn ah pariat na tho tawn i tuzing hi dang ngai pariat in na thawh khawh lo mi hi zeidah na dam lo nak um ma ti te i hal a hau. Nu le va karlak le nu le fa karlak le pa fa karlak ah hin biahalnak kan i ngeih peng a hau cu. How do you feel ti kan i hal peng hau. How are you ti kan i hal peng a hau. Ma cu siloin zeidah ti kha cu ngah lo mu. Why ti peng khi hal ngah lo cu. Why ti kha ngah lo. Zei ruang dah na hmai chiat ti khi ngah lo cu. Zeitindah na feel tim tuk tu kha hal tu kha kan damnak rak si. Laimi kan me khun hi cu tlawmpal te kan thlen deuh hau. Nihin ni thok in kan i hal ding mi cu how do you feel si awk si cang. How are you ti te khi kan i hal ding zong a biapi tuk mi si. Ka fa zeitindah na si e ya zei zei nih dah a tin an ti tar ti te kan hal lai. Ka lu a fak deuh e ti cun si kan dinh khawh lai. Nan fale hi mu upa deuh mi a ngei mi kan nu le kan pa pawl. Nan fale hi a te kuai khawh zong si cu. Theih loin an lung rak kuai mi tampi an um kho cu. Mah kha kha hawikom bantuk tein u le nau bantuk tein na hal thiam ding a biapi tuk. Na fa he naih niam tein na um ahcun a thinlung ummi te an chimh dih khawh lai. Mi zeimaw cu thinlung ummi an chim ti lo. Midang sin zong an chim ti lo. Anmah pi lawng an inn i Pathian sin chimh awk zong kha a ruah awk an thei ti lo. Kan cawnpiak peng ko hna nain mi zeimaw cu makha khalai ah an kal ve lo tikah anmah lawng dawk ihnak khan te hna an nunnak a rak liam tam tuk cu zeitluk in dah Laimi kan paam ti hi kei cu ka tuar kho lo. Cucaah cun mah le mah nunnak i lak hi cu ka doh bakmi a si caah ka chim lengmang ko hi. Kha bantuk lungfahnak kan theihpiak hna lomi nih khan kan lungthin a kan damter lo caah lungthin damlak tein kan tuah hau. Tuchun a cawnpiaknak ka chimmi cu taksa cung i a ummi hmaneh cu a maiot a tang ko natein a fak lo. Thinlung cung i anih tu cu a lang maw a langmi a si ko natein a fak lo. Zeiti tawk zong a fak lo kei hmaneh ka ngei ngai. Sinatein thinlung chung i a ummi hmaneh cu na mit in na hmu kho lo natein a fak peng. Kan fale hna nih nu le pa cungah lungfahnak ngeih bu tein an um sual lai ti ruat pah ruah lengmang a hau. Nangmah nih herh lo tuk in na ti tuk sual ah si cun na fa kha a lung a fak ko lai. Fale kan timi hi a laih theihpiak pa an hauhnak caan tampi a um. Tuchun ah tam deuhpi kan chim ca tampi kan chim te lo. Nungak tlangval an sinak ah hin anmah sinak te kha fim tein an umnak dingah cawnpiak i picnic zong kalter pah ve kha an hau cu. Hren rumro mi hi zuan an i tim lengmang. An chuah khawh caan te bah ah khin zuan colh i padawi te hna khin i foih tuk. Nupi fir te hna an i foih tuk. Mah khakha a sual tuk tiah ka tinak si loin mi tampi nih biakinn te i um hna seh tiah kan duh a si ahcun an thinlung reh tuk lo a hau. Ka fa zei phun te dah na duh ti kha hal lengmang zong hau i tuchun ah kan chimh ding hna an hma phun ah ka chimmi cu kan duh piakmi hna nu pungsan pa pungsan kan chimh hna ding biapi. Tahchunhnak ah ka fa kan duh piakmi cu Khrihfa si lai, Laimi si lai, nan duh le santhang si le va ti ko u. A poi lo ṭha ko. Mah di cun fimnak zemzot ngei le nan ti cu an rak tuak dih ko ma khakha. Nan an i uar dih hnu an i duh dih hnu i ka duh lo mah mi pa cu ka duh lo mah mi nu cu na ti ahcun nun hi an ca har kho men cu. Mi zeimaw cu a chitci re an duhmi a pin tuk. An duhmi kha khi parauh su parauh bak si cang a ngah ti lo. Kha bantuk minung khi vawlei ah an tuar tuk cu ka zaang fak ma kha kha. Cucaah cun nu le pa nih kan theihthiam ding a biapi tuk. Caan hman ṭi zong a biapi tuk kha. Rian nan ṭuan in nan bah tuk mu pakhat te biafang te chim ka duhmi cu life of quality timi te hman thiam i zuam u ti te cu chim ka duh. Bawa i a hnit timi te a ke quality ti a hei hman i mu nunnak sullam kan ngeihter dan te khi hman thiam a hau. Kei cu Malaysia ka rak tlawn chun hin a wah sa in ka thinlung ka relax ko le. Ti khi kaa ruahchanmi si. Aw tu chun cu mawl kal ka duh ti cun lungthiang tein ho paoh kha bawmh kaan hal ko hna le mawl kal ka duh ka ti ko le ma kha kha ka lungthiang tein ka chimmi. Min caan tampi mu tangka hi hman thiam a hau. Soksam lo tu biapi. Pasan aw tong ba ma phiung ne ti hi a biapi tuk. Tong tap bu a ye ci re. Kanmah nih phiung si loin kan hman thiam a hau. Mi zeimaw cu kanmah nih ei ding ko ko zong kan siang lo i tangka kha ret bak an kan i ret. Kan hei har tuk lung cun a si ve lai natin a caan ah cun restaurant zongah inn chungkhar khar ning tein kal pah u. Kal ṭi u, tangka kha hmang pah u, thlakhat a voi khat. Lai lei nan ruah tuk nak hin mam tuk zong khi nan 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 tuah ngam lomi zong tampi um men lai. Mah kha nan kal ṭimi caan nan hman ṭimi taking time together kha a biapi tuk. Caan na pek deuh deuh mi fa cu a thinlung dam deuh deuh ti si cu. Caan kan pek lo deuh deuh mi fa cu an thinlung dam lo. Khual ka tlawn hmanh in ka lung ṭha lo ti ka chim tawn. Tu chun zong ah ka chim. Pathian rian cu zeiti awk ṭha lo ka fa hi ṭha tein ka chimh dih hnu ah ka ra mi si ka piah lengmang lai in zong in hin ka chawnh peng. Zeidah chim ka duh cun nu le va caan hman ṭi biapi tuk. Caan pek a biapi tuk. Voikhat cu nu pakhat nih a va cung i a lung ṭhat lonak te a ṭi a chimmi kha an ṭial. I Dr. Chapman nih a ṭial i zeitindah a ṭial cun dawtnak biafang kan timi te kong khi a ṭial i dawtnak hi kan kaan kaan dawt ti tiang lawng si lo khin language in a ngeihnak kong khi an chim. Mirang cu an fim tuk ca mu dawtnak kan langhternak kong te chim i cu ahcun caan hman ṭinak kong hi dawtnak language ah pakhat aa tel, love language ah an telmi a si. Zeitindah si ti si cun voikhat cu timah minu nih cu an pa cung i a uhṭenhnak kha cucu a chim. A chim i zeitindah cun kan pa cung hin ka lung khi ka dir ke ka cenet lo a ti. Zei ruang ah tiah cun a biapi tuk tiah ka timi caan ah kan pa hi ka sinah caan a hmang lo tiah a ti. Voikhat cu nau a ngei. Nu nih nau ngeih kan timi cu thlan kam i dir tluk ah si cu mu, thih ri nun ri kan dir cu mu. Nau mi duin mi duin a thimi zong tampi an um cu ti. Nau ngeihnak a thimi zong tam tawn um. Mah kha kha at nih zong cu an pa kha a bochan ve tikah mah cu nau ngeih lio a dih ka a ngeih dih bak i sizung a van ngeih dih bak an pa kha a um lo. Bawlung chuihnak ah kal. Mah cucu voikhat a si ṭhan i a nu a thi. Mah an nu i a nu thi. A ke ruak an fim tol dih hnu i an nu kha a lung ngaihchiat tuk lio cu ruak tlak zan cu ngaihchia tuk si cu. Mah zan bak mah bak i tlawmpa a dih bak ah an pa nih bawlung chuih tak hui. Bawlung chuih duh tuk mi hin tor cu Hakha hin kan pa le pawl zong bawlung an chuih ngai. A caan cun bawlung chuih nan duh tuk i meh pungsa nih bawlung bak an tuah piak an duh hna ka ti. Wa cu tluk cun bawlung hen duh an duh khawh ning a mak khi si. Thawngpang chiat zong hin an chuih ko mu cu. I ralring u zong khatalei khin khatalei in kal cu khatalei khin hel. Ma cu cu khi sian lo ding tuk ka ti nak cu si lo mu. Ma ka ka alung a fak tu an pa nih aa phi chin ve mi tu cu kha zeitindah a ti ti si ahcun a ngaingai lo cun kan umpi ve ko cu ta a ti. Fa na ngeih lio ah khan a hei ti cu aa phisin cu. Na ngeih tiang kan umpi ko i na ngeih dih khan cun ka fa kha kan fa kha ka hawile sinah piah ka duh tuk cang hna i ka bawlung team play ki ka hawikom sinah khan ka va piah zawk mi hna si hmanthlak kha ti tiah phisin. Na nu a nu thih lio khan ab ka ba tuk ve cang sizung kan rak um ah thlan a tlak dih bak in khan cun kei zong ka ba tuk ve cang ka ti relax nak ah damnak ding tiah ka hawile sinah ka va kal mi si tiah aa phisin. Natein mah khakha amah nih cu lungthiang tein a ruah ko nain an nu thinlung ah a hma peng. Nan nupi le nau an pawi tikah hin an thinlung hatter lo a biapi taktak kha. Tin te hna an i thianh kho ti lo. Ka tu hi cu manicure le khi pedicure vei ke le tin tuah um i aa ning deuh hi. Hakha na cun a tlawm te rih atu tu cu va um pah ve cang. Lai lei le bang cun makha biapi tuk cang an tin tuah piak tiang hmanh khi kanmah nih kan thiam ding a biapi tuk kha. Ma cucu na le hmuh ngeihnak ding ah a biapi. Nihin ni a tlamtling lomi vawlei ah hin a tlamtling lomi minung nih a tlamtling lomi rian kan ṭuan tikah kan tlamtlin lonak te kha char si loin kan aa ta chiat te tu kan i char i Khrihfabu innchungkhar khar kar kan hlan i innchungkhar khar kan Chin miphun sinak kar kan hlan si ahcun cucu kan damnak a si lai. A dik lo kan timi tu cu a dik lo tiah kan chim caan cu um ve ko lai nain a donghnak kha kha i mawhphurhnak ah khan si loin i theihthiamnak te tu ah kan caan kan donghter ding khi a biapi tuk ti te khi cucu kan hngalh ding ah cucu hun langhter ka duhmi si. Nu le va hi i upat thiam a hau. Nu kan nu le sinak in zeitluk man in thil na ti khawh zongah kan ti khawh zongah kan va le upat thiam te cu a biapi tuk ti hi keimah zong nih cawn ve a hau i nanmah zong nih cawn ve a hau. A caan ahcun vai khi kan tangka kan hmu ko ti phun khin va le zei rel lomi kan um. An chim ṭheo i ca zong an ṭial ṭheomi cu Western lei pa pawl hin Asian nu pawl an duh tuk an ti. Philippine ah hin sian kan kai hin American lei pa pawl tam tuk an ra. Nungak hi tampi an ṭuai hna mu khi tampi zong khi khi dawh tlawmpal te khi zei kan ti lai kaltakmi zong cu an va tampi ve. Zei ruang dah an duh bik hna ti an ti su an ti an chim tawnmi cu zeitin dik nan hei ruah cio. Inn ah hin e an ti America inn America inn chung um an ti. Eidin ah hin Taluk rawl ei an ti. Nupi ah Japan nu ngeih cu vawlei hi a tling ti an ti cu cheukhat pa ca cun. Natein Taluk rawl duh ve lomi ca cu a si ve hlei lo mu. Japan nu hi va upat an thiam tuk an ti. Taluk nak zong an thiam deuh rua cu tu cu tampi research lo caah. Western lei nu pawl cheukhat nih an vale upat an thiam an nih cu an piat ta tuk an vei thiam hna lo ti khan makha an vale kha pa an rak si ve nak te um cah mah nih khan innchungkhar kha a ṭhenter hna ti khi an kan chimh caan zong khi um tawn. Zeidah langhter ka duh sun nu le hna kan vale hi upat thiam ding khi Bible nih a kan cawnpiak. Khrih tang i kan i dor bantuk kan vale tang ah kan i dor ding kan rian taktak si kha. Na va hi zei bantuk a si zongah san a tlaih zong tlaih lo zong na va cu na va a si ko ti te chim ka duh. Bible ah nupi ṭha le nupi ṭhalo kong te ka van chim ta le Job nupi hi nupi ṭhalo tiah ka ti ve kei zong nih. Nupi ṭha timi cu Abraham nupi Sarah a khen ti peng i ka bawipa timi zawn khi pa pawl nih nan uar tukmi te khi si. Ka bawipa ti theng khi kei cu a bia khi chim khi ka timhmi cu si lo mu. Ka nih chuak kei cu kan pa ka bawipa cu ka ni ko le. Ka ngah lo, ka ngah lo. Toidor lo bia si lo a ngah lo. Sia Silva nih dah nih a duh pah rua. Ani dah nih. Kan vale hi ka bawipa ti tiang ning khi Sarah nun nih a kan cawnpiak. Mi hi Sarah kong te pakhat ka chim ta le nupi ṭha dirhmun mu. Sarah hi a ngaingai lo cun an pa nih dok voi hnih zuar kha. A zuar ti tikah ka far si tiah ti cu a nupi si ko mi ka far ti mi khi ka thi sa le cun unau zong rak si ve ko ti na tein a nupi si cangmi cu ka far ti awk si ti lo cu. Ka far a ti khin kan nih cu salo mu kan ei dih men le kan va ke kan suam dih men le kan ṭam dih men lai ka ti. Nate ani cu zei ṭam bia cu a lungthiang tak ka ti Sarah mi ṭha bak si ka ti. Ka bawipa ti khawh cu. Me khi khi harem timi an rak chiah cang ti Sarah khi. Harem timi cu hei chim ko si cun siangpahrang nih duh pawn nupi tuah ding i a sin tin chiahmi hmun si cu. Nungak pawl an duhmi aa dawh timi pawl an chiahnak hna hmun si cang i Sarah caan a phanh ahcun siangpahrang he a um lai ma kha harem ah a chiah an chiah cangmi si an ti. Mah i an chiah cangmi dirhmun bak in dakaw Abraham a upat khawh tuk rih cu. Lainu nih cun ha Sarah a tluk si cu a har bak mu. Na va kha ka bawipa a ti ni fatin va au khi hau a hau lo. Cheukhat nih cu makha nan i zumh ve tak e pa le pawl hi siangpahrang phun ah i ruah beh siangpahrang ṭhut in ṭhut beh fawi te a ngah lo ma kha. Pakhat pa hi video aa zaih an ti. Siangpahrang zaih mi kha sau tuk aa zaih cang i ani taktak a siangpahrang aa ruah beh in um zong siangpahrang um in um an hei ti cu. Ham tu kha cu si lai lo mu. Tuzaan cu tinṭan ta bawn ruat pah ko hna usih. Ka sia herh tuk caah kan damnak si cu mi hi hi. Mah ca cun kan vale hi ka bawipa ti thiang kan ti khawh lo zongah mu kan nun ten kan upat hna hau. Na va hi whatever zeiti a si zongah they are zei bantuk a si zongah zei bantuk in a background a ṭhat lo zongah na vat hnu hnu cu na va a si. Ka va a si cang. Ma cucu i let a ngah ti lo ca ṭha tein va ngeihnak kong ruah hau kan nu nungak pawl. Nupi ngeihnak zong ṭha tein ruah hau. Tuzaan ka ti ruah hoi na maw nin i duh cia mi na i let dih phun i tim la maw? A ngah lo kha mam tuk kha cu na kan hloh le. Kan vale upat thiam a biapi tuk. A kan upat lo tikah minung sinah an celh ve lo, an celh ve lo tik cu i buai bainak si innchungkhar kha an i ṭhen. Nupi le nih duh pa nih an duh lo bak mi mu vei nan theih dih ko i van in hal hna sel aw nan ti bak le pa nih an duh lo bik mi aa tel mi cu midang ha tahchunh an duh lo. Nang nang hi thlada mah zat na ngah i anih cu thlada mah zat ngah ti cu an celh bak lo mi si kha. Na va a sining tein cohlang ko. Nupi ṭha dirhmun dir ding a biapi tuk. Nupi ṭhalo cu Job nupi kha si. A hma le a rung he kha bantuk i harsatnak a tuar lio ah Job nih a nupi nih khan na biakmi na Pathian hi hlaw cang ti tiang dawkaw idea rak pek cu. Idea ṭhalo hi nupi le sinin a rami tam tuk an ti caan ahcun. Zei ruang cun Evi zong nih Adam pei tu forh ko cun ti ve cu. Evi second Evi si lo ding biapi tuk kha. Second Evi kan si lo ding biapi tuk. Vale hi a ṭhami tu idea pek a hau. Rian ka ṭuannak hin mu phundang si loin nu le va kong ka chim ca kan pa hi aa dawh le leng ah a zia ṭhatmi khi dawk a mak tuk cu. A nawn hi pei hmai hmai kum camping cu vai siam ah nu an pa auh ding si ti cu. A ruang cu a thil tala ka suk piak le pauh tuk te. Hmanthlak ah zoh i a phoh pian hnik. Kan pa nih thazaang a pek peng. Pakhat khat te ka si zong khin tlawmpal te vei zong ah na le hmuh te a ngei peng ma khakha a dam deuh lo ti a caan na cun va chim awk pi zong si lo nain mu rawl ka ei lai nan rawl a ka suah piak di cun na ba tuk a ka ti ka si din te hna tisa a lak ti te a ka pek cu bantuk cu rak i theihthiamnak te kha rak si Mah kha nun te kha inn innchungkhar kha rak dam tuk. Kan pale pawl belte hi khi pakhat belte mu phundang ruat hlah law nan nih santhang peng ah Laitlang ka kal ahcun ka rak chimh na ka chimh bal na. Ya nu le pa nan ṭhawn deuhnak kongah nu nih pa kha a zei paoh ti kha si lo. Nan pa le pawl an dam lo khin ka theih deuhmi cu rak ka nam ta ti khi pa le pawl kaan ka theih lengmang. Nan an in nam lengmang hna nan nupi le nih tha der deuh min si mu. Naten nupi le an dam lo te kaan nam ve lai timi pa pawl kan thei tuk hna lo. Va le nih nam ve hau cu. Mah kha nu kha sin um bantuk in ruah phung a si lo. Na nupi cu na sin um si lo ti i fian a hau. Na far bantuk in na dawt thiam zong a hau. Nupi le dawt bak kha an duh ve, kan duh ve. Pa nih midang he compare tuah an duh lo bantuk in nu nih kan duh tukmi cu midang dawt deuh ding pungsan phun hoi hna um kha cu an celh ti ve lo. Vei mu hi ka mun ka rak rat hin nan ka zohkhenh cu hmaan nan dawt tuk bantuk hin cu um duh hlah ka thin phang. Zei ruang cun nan nupi le nih thli tein ti khawh si cu nungak ka si lo zong mu tawun tu ti khi si lo khin kanmah kha dawt lengmang kan duhmi te khi ka chim duhmi a si. Nihin ni ah cucu te cu na le hmuh kan ngeihnak dingah a biapi tuk i upat thiam le i dawt thiam te kha a biapi tuk i nupi ṭhalo dirhmun ah dir ding si lo va ṭhalo dirhmun ah dir ding si lo kha tuchun zong ka chimmi te pakhat ka chim ta lai nupi ṭha nih rualza a pum i nupi ṭhalo nih rualza a pum lo va ṭha zong nih ma kha chim ve hau nu ca lawng ti ding si lo cu va zong tuak ve ding su balance aa miah lo mi cu a si kho lo va ṭha nih cu innchungkhar kha a funtom dih cu innchungkhar khar ca pa can in dok a dir piak hna cu va ṭha si lomi nih cun innchungkhar khar ningzahtertu an ningzahtertu an si peng ningzahnak chuahpitu an si zu na rit peng in a mawn peng ahcun na nupi nih khin a innchungkhar khar sinah a mithmai khi chiahnak a ngei lai lo. Nangmah kha ṭha tein na um lawng ah dawkaw mithmai a ngeih lai cu. Nupi le nan dawt taktak hna cun nan nuncan ah a ṭha lomi hlawt ding a biapi tuk kha. Zu na peng ahcun na nupi le chung nih upatnak nin ngeih ti lai lo. Cute cu nu le va karlak ah kan theih ding zongah van chim ka duhmi si. Ngakchia hna nan nu le nan pa bia ngai hna ti si. Nu le pa zong kha ngakchia an ingpuannak ding tuah lo ding tiah kan ti ṭhiamṭhiam. Nihin ni ah fale a simi hna nih kan nu le kan pa kan ngeih rih ahcun upat hna usih, daw hna usih. A lang tein bia nan i ruah ah hin, a lang hlat tein nan i ruah ah hin, mi zeimaw cu biachim an thiam lo kho men. Ka fa ti an hal an har tuk lung in tangka kong an chim tikah maw ngaih huam lo tuk in um hlah u. A caan na ngaih chung te dawkaw ka nu tiah na ti khawhmi su. A caan na ngaih chung te dawkaw ka pa tiah kan ti khawhmi su. Au awk hmanh khi kan duh nain a ngei ti lomi tampi kan um hi. Ca cun na ngaih rihmi na nu le na pa kha thlum tein chawnhbiak i zuam law nangmah nak mah in na nu le na pa kha usa pe deuh hna hmanh. Mah ca cun ka pom bak lomi bia tarchia cu ka pom bak lo kan ti ko hna kha. Tarchia ti cu kei cu ka pom bak lomi si. Nihin ni ah tarchia ti hmang hna hlah usih. A thlum tukmi kan nu le kan pa, kan pi le kan pu hi mi zeimaw cu nu le pa nih zoh lo in pi le pu nih cawm kan mi an tam tuk cu. Cu bantuk cu bia kan i ruah tikah a thlum tein ruah i an thinlung sining hmuh thiam a hau. Perhkalh nih ca a ṭial balmi Norway ah ummi sarua te ka palh lo si ahcun ca a ṭial balmi te a ṭialmi cu voikhat cu bia pakhat pa kha bia an hal a ti. Na nupi le na nu ah hin thim dingmi siah selaw tahchunhnak ah ti an tla veve a si ahcun aho dah na khamh hmasa lai tiah bia an hal a ti. A lehmi hna cu ka nupi hen ta ka khamh lai i ka nu cu a chuih hmanh ka chuih chap le tiah a ti ti cu capo bantukin a ti. A nu nih cu bia cu a theih i a nun chung lungnuam lo in a thi e ti te kha khi a nunnak a hman ti tak te a ṭial tiah khin khi a te chia tuk zong a ṭih cia an si lo kho men mu idea cu mah bia te kha char ka duh khi a lungnuam lo puin a umter tinak kong te kha a ṭial. Nin ni ah hin nupi le hi nu le nak in daw hlah u ti ka chim duhnak si lo. Nu le pa kan timi a sa ṭhu awk an ṭha lo cu. A ngaingai lo cu nupi le va hna cu sa ṭhu hmanh khin va ngah leh lam rih ka ti tikah dawt lo ding kaltak ding ka tinak si lo. Nu le pa kan timi cu a sa ṭhu awk an um ti lo vawlei ah. Na pa kha a sa ṭhu awk ṭha ti lo, ka pa sa ṭhu awk ṭha ti lo. Na nu zong a sa ṭhu awk ai rolhtu ding minung khan um ti lo mi ah khan a nun chung te ah khan diriam tein daw ko. Laimi lakah kan pa bik a simi pakhat nih a rak chim bal an timi cu Laimi hi tiah a ti an ti. Thih hnu ah pangpar thi aa oihmi kan tam tuk ee a ti an rak ti cu. Mifim bia sum cu cu. Thih hnu ah cun kan thi i kan i fahsak i pangpar cu khat lak kan i oih timi cu upatnak tam tuk kan i pe i kan thih tikah sa tam tuk kan thah i kan nun lio hmanh ah kan i rak ti lo ti khi a chim duhmi a si. Reverend Dr. Chan Thawng Lian a rak rat lio ah a chim dik ani khi a zia ṭha tuk ko a ni lengmang i ka uar tuk cu ka ngaih tawn i ni ka huam tuk ve caah khan a chimmi ka duh tukmi cu mi zeimaw cu eh kan nu le kan pa hi an nun chungah cini thlum zong khi kan pe tuk hna lo ti mi zeimaw cu mu zapi tu cu si ve lai lo mi zeimaw cu a thaw deuhmi ti bantuk kan pe hna lo an vun zaw cang ma ti ba ensure kha duh na lo lo in he ko mu ti kha cang an ei khawh lo mi kha an din khawh lo mi khi in he mu ti si cang an nun an dam lio an i denh bal an van thi ciamam i an nun chungah an i denh bal lo mi kha den bak kha kan denh hna ti an ruak bak ah an i hruk bal lo mi thil bak kha kan tuam hna i an ruak cu aa dawh ngai mi a lo na ti a ngai ngai lo cu a chim mi ah khan an nun chung te tu tuah piak a biapi deuh ti nihin ni mu ram leng nan umnak ah nan nu le nan pa nan chungkhar nan cawm kan mi hna thluachuah kan co ti a ruat u nu le pa cawmken khawhnak a khuih ye kan ngeihmi Bawipa thluachuah ngan tukmi kan co si cu na nu le na pa na zoh ruangah vuivai bak hlah na unau na zoh ruangah vuivai bak hlah Bawipa nih nangmah aan hmanmi tu i lawm keimah hi a ngaingai lo cu innchungkhar khar ah zohkhenhmi ka si keimah hi a tuahtu ka si lo midang hi tawng bia ka va chimh hna kha cu va si ve ko nain innchungkhar khar ah faniang tuah piak pengmi ka si cu tikah cun zeidah khi ka upa deuh deuh i ka sia ka rem deuh ve ti lo cu ka duh lo ti si lo khin tangka tangka cu hum ta ko si law mah nih tuah piak ve khi ka duh ngai cu natin keimah nak in khi ka u le cu u le deuh an si caah mah kha kha a biapi tuk kha a caan ahcun mah kha khi ka lungthin te khin ka ruat ṭheo tawn. Ee an nih ummi hna cu an nu le an pa dawk an cawm khawh hna cu ti tiang khi khua ka ruah caan tampi um. Cucu nan thluachuahnak a si tete tu ka ruat thiam law i theihthiamnak tein ngei u. Nu le pa fale hna nu le pa inn puanter kha cucu a si bak lai lo kha. An nun chung te ah a thlum almi eiter a biapi tuk. An nun chung te an duhmi thilri te cawkpiak zong a biapi tuk. Cucu atu ah nan nih tu cu nan tlinh tukmi a si. A lai in a zohmi kan tampi caah khan cute cu zapi nih kan theih ding a biapi tuk. Ngakchia hna nan nu le nan pa bia ngai hna u a timi hi chia school ah rel sasawhmi ah kan rel cu. A si lo. A Bible tuanbia zoh hin mitthli tlaknak le hacang rialnak karlak ah Paul nih a rak ṭial ve lai tiah mah cucu Bible thiam pawl nih an purhdah. A ruang cu mah cu lio chan i an kalpi dan hi pale nih an rak tlaih tuknak hna chan si an ti. Hei chim ko ahcun fa an rak ngeih ah hin fapa an ngeih lo ahcun cheukhat pale nih an fale cu an hlonhmi hna tam tuk an rak um an ti. Nu le pa karlak ah thleidannak a rak ngan tuk. An duh lomi fa cu an rak hlawm duh hna lo i cu bantuk pale nawlngeihnak a sang tukmi tangah an rak um lio mitthli tlaknak le khi fale timi tahchunhnak tampi um mu lai zong ka chim bal i a te saih tin lai ah um ko lai a te saih ka chim ti lo ngaihchiatnak tam tuk phun zakip rak tuarmi lio hin nu le pa nawl pale nawl bak kha a biapin an rak kalpi lio ah hi Bible hi dok rak tial an ti cu mithiang pawl i Pathian a rian a ṭuan hratmi le thlarau minung a sinak cu nu le pa he zei bantuk an si zongah nu le pa cu nu le pa an si ti khi a chim duhnak si. Mi zeimaw cu kan nu le kan pa kan zahpi khawh men hna. Na pa tah ti zong ah khin zu ding mi hna si ahcun chim zong kan ngamh lo kho men hna. Kan umnak hmun hmanh khi chim a ngamh lomi tampi kan um cu cheukhat cu kan har ve lungin mah khakha a si lo kan sining te cu kan sining si ko. Nu le pa cu zeitluk an si zongah nu le pa an si ti te hi philh hna hlah si ti te kha kan hngalh a hau i hringtu nu le pa nih kan i ruah ve dingmi um cang. Pa le kan timi the role of the father kan timi te kan kan van chim ta lai. Pa dirhmun na dir tikah zeidah na ṭuanvo si ti hi ruah a hau. Mi zeimaw cu pa an si nan sinak ah ruah sasai lo pi ummi zong um khawh si ve an ti. I the role of the father timi a pakhatnak ah pa le cu cawmkengtu nan si hau an ti. Laimi dirhmun in maw a tlangpi in pa kan timi hi Laimi dirhmun cun cawmkengtu nan si hau. Nupi le nih suimilam panga ṭuan cun nang pasarih na ṭuan kha khi buai tuk awk um lo na ṭhawng deuh ve cu ta. Amah belte na dam deuh lo tu ahcun nupi le nih chawn ve a ngah ko ma kha kai theih thiam hau ṭhiam. Dirkamtu ṭha dirhmun ah kan dir a hau ti. Khrihfabu pa le dirhmun i kan dirnak, miphunpi pa le dirhmun i nan dirnak ah hin kan miphun dirkamtu kan si ma ti nan ruah peng a hau. Miphun tlawttlaunak ding ah lam a sialtu pa le nan si lo ding biapi. Ar a ngai ngai lo cun lai ah hin nai ngai i ok nai ngai i tina na ramkhel lei kong zong i bia a chim deuhmi kan pa le deuh nan si cu mu a upat zong kan i upat hna. Natin ram a hrawk tinak nain ram ṭhat lonak lei khi ram kan dam lonak ding lei i kar a kan hlanpitu zong kan pa le tam tawn um. Ma cu cu kei ka lung ṭha lo ngai ngai. Pa le nih cun amah le ruahnak um cio ca an i el zong cu kan ti lai nan mi zeimaw cu miphun tlaunak bak kha a ruatmi zong vawlei ah rak um ve si ve mi cu kan i ruah bak a hau. Miphun kan kan miphun sinak ah pa timi cu miphun dirkamhtu ding ah kannih cu Bawipa nih thlua kan chuah ti philh lo a hau. Cawmkengtu kan si awk a si ti kan theih hau. Hakha voikhat cu a min cu chim duh lo sibawipa pakhat nih tinṭan ah kan pek i anih ram a ṭhat lo a ṭhat lio ah khan naupawimi pawl bawmhnak a rak um cu ngandamnak lei ciammai lei in zeidah rak um ti si cun nau a pawimi le nau no a ngeimi hi thlakhat ah thong hlei nga peng an rak bawmh hna. Mah lio chan ah cun an rak bawmhmi hna kha zei ruang ah dah an bawmh hna ti si ahcun Ṭayinta vialte lakah Laitlang Laimi le Kaya mi hi kan santlai lo bik ti khi si. Kachin hna cu an rum tuk cu mu Karen zong an za cu. Mah tikah cun ngandamnak lei ciammai lei nih khan Laimi hi an vitamin chuh ṭeh zong si le an hmet zong an hme kan hmet ca khan mi hi cu vitamin einak ah tiah thlakhat ah thong hlei nga rak bawmh kha a comi zong tampi nan um lai. Mah kha kha voi khat cu tindan ahcun a chim i ninu pakhat a rak ra i saya vei mu sibawipa vei mu Chianmai ye lei bak nih bawmhnak nan kan pekmi cu kan nih cu kan lo ko a ti ti. Zei ruang dah nan lo ko ka ti kan pa bak hi a zu din a zual ti a ti ti cu. Ziah ma cu zain dah a zu din cu zual khawh tiah ka ti. Ma kha kha ma thong hlei nga ngah mi kha theih ve i a ka hal peng ti thlaftin. Zudin na a rak ka pe te ba a ka ti. Ka pek lo cun a ka buai hnawh cang ti ingduin a cian phet hmuh kha tam tuk a tuah cang. Domestic violence hi tam tuk lai nu nih an ton ve cu. Ṭih a nung tuk mu thaza a ṭhawngmi na sinak kha ningcang lo na hman ahcun na nupi hi daya dan chiatmi a suan a si ko le bo ah cu fak tuk le kha ngah lo. Nu hi cumh ding ah ti phung kan rak thluk mi khi ho nih dothok hnga ka ti. Maka santhang nan si kho men nan nih phung kong nan kalpi pah e. Nan si hnga ma ka thei ve lo mu. Na pi cum phung an si lo ah dawt phun an si ah a si kho cun piah ṭaih bantuk te hmanh dok a chiah ding an si cu. Ma cu bak i cum phung te na ka ka pom bak lo mu. Ka cu cum a cum mi ding mi pa cu khi mah ruang do cum ding a ka cum ding pa cu va ve bak lo te. Ha ma cu cu a biapi tuk cu in ing duin cian phet mu an rak ing tuk cang tik khan mah kha a ka vai tik cun eh ti awk tha lo ti ka pek a ti cu. Pek tawn ti a ngai ngai si Bawipa nih i bak khi ka duh ti. Ruat tha tein mah hi kong hi ngandamnak kong ah Laimi cu kan hmet ca le kan vitamin chuh ṭeh ca pei bawmhnak si ko cu zei ruang ah dah zei dah diaper cawknak zong hman phung si lo ti khan a ti ti. Kan pa le pawl dirkamtu ṭha dirhmun na dir dir ding kan ti lio ah innchungkhar kha a zuhtertu minung na si lo ding biapi tuk. Zu na din peng ahcun na innchungkhar khar nan vam kha a awng peng lai. A awn peng ahcun thli a lut peng lai i thli nih aan hranh hna lai i ih kho it kho loin nan um lai. Vam a pit lomi cu khi a ngah ti lo cu ruah a sur ah a kan sur cang cu. Cu bantuk pa na si lo ding a biapi tuk. Nu le kan timi the role of the mother kan timi a biapi tukmi cu cawmkeng khi nun hrawmhtu kan si nu cu. Nu, nu cu nun hrawmtu kan si na nu nih fale kha hnuk dinh in kan zohkhenhmi hna khi aa tel. Nu hi an ti innchungkhar kha manager an si an ti cu. Ca cun company a manager nan si lo zong nan lungdong hlah u, nan inn a manager nan si dih. Nan zeihmanh poi hlah u, manager lawng te nan si dih. A ci dan manager dawk nan si cu. Nan mak ning hi an nan pauh taktak cu. Man tuk hna i uar ngai ding si ko. Zeihmanh ki lungrawh om lo, vawlei hi ṭhatnak an ruat hmanh u. Manager kan si ca manager pakhat nih cun nan hngalh dih kei nain inn van zoh bak ah zeidah a bau ti hi nu nih hngalh dih hau an ti. Maka kha pa nih a te saih theng va tuah di nu rian le pa rian ka thleng ka thlei dang bak lo mu keimah nih hin maka kong ka ti ahcun mu caan a ka kua ding tam tuk la hi nu nih ma hi bak hi a tuan ding tiah ka tinak si loin nu kan tabau ah sinak te rak um ve cu. Rawl chumh hna i nu nih kan rak huam deuh cu. Makha nu rian theng tiah ka tat hmat mi si lo mu i pelh lo ding a biapi tuk. Pa zong nih nupi len dam lo a chuan ve ding si ko. Pa rawl chuak mi an tam tuk. Chef pawl khi saphu mu pawl tampi pen um ko cu Malay ah. Kha ma cu cu i theihthiam te hna ui. Kan nu le cu manager nan si ca hin innchungkhar khar ah kan ṭhutdenh zeitindah a um, kan coka zeidah a bau, A zeidah tuten tutan ah hin kan thil cawk ding a tangka zeitindah ka tongh lai ti hi tangka tongh tham kan thiam taktak a hau. Tangka tongh tham a thiammi nih meh an kio dan hi um ka ti. Sa tel lo ne le celh si pah lo ti cu mu. Sa tel nan duh ko si cun alu le sa cawh khawh si cu. Sa tel thiam cu. Sa aa tel thiam i sapi kha vung ti Laimi hi uar kan tlaihnak cu sapi hi bluk ti kan chuan i zanlei cu kak lak in kan ei dih a dih. Thaizing cu biscuit kha bantuk kha sinpi lo. A ngai ngai lo cun zanlei khan a cheu deuh te khi chuang ulaw thaizing a cheu deuh te khi alu lawng te nan cal cu biscuit he thlang pa ko pei lo cu silo le tlawmpal te zong khi tuah thiam ahcun mu manage tuah thiam ahcun innchung khorkhar hi a zut lo cu. Atu cu kan nu le tampi hi mu khi phundang salo khin kei zong ka va si kho men ne te ka cu ka chim cang ko ka fahniang ka si pei lo ka u len tam tuk e si si pei lo. Minu hi makeup rak i thuhnak te hna tangka hi tam tuk rak dih khawh si. Dawh hi kan duh ko natein kan fale vitamin chuh ṭeh tiang tiang cun thil i zalh phung si lo. Ka chim lengmang ko kha. Nutung no ko hin nan thil ṭhan kan ti caan um cu. Ṭhat ve ding si ko eh na khan vai chim duhmi cu tangka zuh lo nak khi kan kawl peng hau. Chinchin kan thiam hau. A win ne a ṭhuat aa hmiah peng a hau. Tahchun ah lah kha thlahlawh ting nga ka ei lio ah thlakhat ah ting sarih hman khi cu a si ti lo. Laitlang tu cu mu ngaihchia kan sinak tu cu kan lah kha i zat ding khi si lo. Bawipa nih a kan cawm rumro ca tu khin va si ve ko. Nan nih tu cu nan hlawhmi kha khon awkah tampi nan nan chiah kho. Lai lei nan kuat hna zong khi tlawmpal te khi suh bu a chiah khi thiam u law a ye paw sizung nan kai tik te bantuk tangka i ken ret ngeih hau. A fimmi nu nih cun ken ret te kha aa chiah peng. Eh an pa nih ngei ti rua lo ti ruah te khin a rak chuah lengmang cu. Mam tuk nupi ngeih cun a zei nungak cu hen zoh ti le an zeihmanh poi ti le lo. Kan vale hi a ngai ngai lo cun kha bantuk dawk kan ṭhing thiam hna hau cu. Ami cu si loin tangka ka ngeih ve mei makeup ka cawk dih cang ti kha cu ngah ti lo kha. Kan i cawk ding mi a za tawk um ve ko eh. Kan innchung khorkhar ṭetṭiam ding tiang tiang kanmah i ṭam a hau lo. Maka ka chim duhmi si. Samphiok zong hi kan duh cio ko. Samdin hi ka duh tuk ai ca sambuat ka duh lo. Ka lu nih la fak lengmang i samker zong ka duhmi nan um ko a piat tana lo nan duh va ker nan duh va din ko nan duh la sen ko. Naten tangka nan har tuk lio tan nan samsen hau lo cu. Samsen na tam tuk cang cu mu tangka pekmi. Maka ka tuak thiam pa a hau. Zeitik deuh te ah dah kaa tuah lai ti tu khi kan ruah thiam ahcun innchungkhar khar khi ṭhanchonak lei ah kan kar hlang thluahmah lai ti si. Kan fale zong nih tangka hi tonghtham kan thiam ve hau hi. Dawr ah a cia cua lo ṭhut zong hi khi Laimi cu kan nih cu kanmah tein rawl kan chuan mi tem ko ca khin tlawmpal te khi cu kan thiam deuh hau tete kha sau nawn tein mah hi vam kong ah chim ka duh. Theihthiamnak ngeih khawhnak ding ah hin ee an ti. Bia i ruah ṭi lengmang a hau. Bia ngaih hi a hau an ti. Kan i ngaih tikah hin listening power kan ti tikah hin an thinlung ummi tiang kan ngaih piak hna le. Heart to heart hi ka uar ngai cu kei cu. Head to heart man an uar deuh, heart to head dan an uar, I don't know. Ka thei lo mu. Nupi nan kawl tik zei nan kawl ka thei lo, va nan kawl tik zei ding nan kawl ka thei lo. Heart to heart ma si, head to heart ma, heart to head da si ka thei lo mu. Mah kong kha cu tampi suai nuai ding um hi va um ko seh, zan si ca. Minung hi kan thinlung te kan i ngaih piak cu biapi tuk. Minung hi i zoh i a cheukhat cu tahchunhnak mu kan van ṭhu ṭi cio hna i keimah zong nih ka tlolhmi tampi um ve ko le a ki te ṭhumi te khi kan rak chawnh lomi te an um tawn cu. Mah te khi ho nih dah a chawnh lo chawnh lo kan mah pi lawng kan i ruah lio ah chawnh a rak tong lomi minung rak chawnh thiam zong khi thinlung hmuh thiam su. Mah tiang khi Laimi cu kan fim ahcun a ṭha tuk, kan lungthin a dam lai. Mah kha mi uhṭanhnak um ti le lo. An a caan cu kan mah pi lawng kha chat lo kan i capo i kan pawngkam kha kan thei ti lo. Bia nan i ruah tikah hin nan i ralrin ding um tiah ca mifim mi nih an kan cawnpiakmi, ca in an kan cawnpiakmi ka rel cheumi cu bawlung na watana tuk a si ahcun ee an ti. Bawlung a watana tuk ve mi he nan i chawnh cu a sinpi ko. A issue ah khat cu, issues ah khat cu. Natin bawlung a watana ve lo i kha bawlung kong va ceihpi peng hmanh a thin hnung cang le donghnak ahcun nang ma tu kha chuih an duh le mah tikah khan kan issue te khi theih peng hau an ti. Anmah an seih uin sami topic te kha kan chim thiam piak peng ve hna cun mah te khan cu a lulu in nangmah minung a si cang cu. Kan nih si lo in dok mi siyung kan tuah na a rak in ning khi kanmah nih rak i khi a cian nin dok siyung ye kan tuah cu. A ngai ngai la cu ka chim peng cu soft power ka uar tuk. A soft tung i a power ṭhawng mi, a nu tung i a power ṭhawng mi bak hi mi a tlai bik mi si cu. Mah power te khi kei ka uar bik mi si mu. Vawlei cung metat i nai ngai i lei si zong soft power ka uar. Hard power te hna khi fak tuk ka uar lo ki cu. Mah te khi a si thiam cun minung an duhmi issue te ceihpi peng zong a biapi tuk. Cucaah cun a caan cun khi kan lungthiang keimah zong khi ka lus ve lengmang ko, ka tlau i ka van char ṭhan lengmang. An duhmi te khama kan ceih, keimah duhmi lawng te dara kan ceih ti tu khi ti zong khi kan ruah peng a hau ti kha i theihthiamnak dingah tampi um i a donghnak ah vam kha a zuh khi a awn lo ding kan ṭhing a hau. Caan kan mang ṭi lai, kan thinlung ummi kan i ngaih piak lai. Khi caan hman ṭinak te kan ngei lai. Innchungkhar khar pumhnak kan tuah peng lai. Kan tuah khawh peng lo zong a zarh khat a voi thum tal mu, a zungzal cu kanmah zong kan tuah khawh lo caan um. Zarhpini le bang cu ka nu hi a ba tuk i zarhpini kan i din tawn cu thla kan cam tawn ve tawn ah khin a ba tuk i kan zaangfak cang, a rian tam tuk tikah khan. Mah cucu kan innchungkhar khar damnak ding lam kan si a lau. Kan fale kha an duhmi kan chimter hna lai, kan ngaihpiak hna lai. Ngakchia na si chim hlah ti phun ka cu si lai lo kha. Kha tuzan cu nan fale pathum zongah Cungcung nang van chim hnik, zeitindah tuchun na hmuh tonmi, tuzan thaizing ah zeitindah meh phun a zei meh de dah phun na duh ti bantuk zong kha kan hal hna cu. Kan nih cu caan caan cu mu kan mah duhmi lawng dawk kan fut peng hna cu. Mah duhmi lawng te fut peng cu rawl an rak ei ti lo eh. Ha sung na anih dan i zei dik si ko le. Mah duhmi lawng te fun phung zong si lo. Ma cucu kan i ralrin ngai hau. Kan fale zeidah na duh, zeidah cawkpiak na duh ti zong hal hau. Anmah hal lo te an duhmi theih i cawkpiak thiam zong a biapi tuk. Mah te cu kan i ralrin ding ah a te hmua a sina tein a rak biapi tuk. Innchung khorkhar damnak a biapi tuk. Mi zeimaw fale an lungthin a fahnak cu ka pa nih kei cu bia a ka chimter lo te hna si cu. Ka pa nih kei cu mu ka duhmi te zong a thei kho lo. Ka duhmi meh zong kaa funh bal lo, ka mi hmai a kum tikah ka meh te khi tin han ti cu ti. Pathian dawtnak an nan nih cu rian nan ṭuan khawh ko caah rawl nan i funh ma ding nan chuan na lawh rua ti. Okay, nan va i funh lo lai tlang cu rawl funh bak si. Mah khakha kan theih bak a hau ti. Kan vam hi tha tein kan chon a hau. Na vam kha a feh lo si ahcun pur ko lai. Understanding um lomi vawlei ahcun a nuam bak lo cu. Na le hmuh um lomi vawlei cu mu hell ram tluk bak si lai ka ti. Na le hmuh umnak dok a nuam bik cu kan van dam pah lo zong e ti te khi a hau. I na le lo i zut thu pin kan mah duh ning lawng in kan kalpi hin a dam kho lo. Atu hi nan ka na le tuk nak ahin khi a luan lei khi si ma kha ka lungthin a dam tuk. Ka lungthin a dam tuk, lungthiang te a hmaan ning te ka chim mi si. Na le hmu ngai ka van bat deuh zong it ko un ti okay ka ba deuh ka van it ta le mu ka ke fak deuh ka ti. Ma kha kha na le hmu ngaih nak vawlei cu a dai tuk ti si. Ni ni lai mi hi ina le tu anau si ti bak khi kei cu ina le hnau si ti chim ka duh. Kan i ruat thiam lo mi hi a tam tuk. I ruat thiam cang hna si. Pathian nih a kan ngaihthiamnak te zong khi hrambunh in i ngaihthiam khi a hau. Thinlung ah i chia hna lo si. Minung hi mu kan duh lomi an chim caan zong um ko le an duh lomi kan chim caan ko le nan mah kha kha lak peng ding khi si lo cu i hma ṭha peng ding si lo. Ka chim lengmang kha kan cung i an tuahmi a ṭhami tu kan i cinken lai i a ṭha lomi te zong a hlawt thiam khi a hau. Nun hi mah tein damnak lam kawl hau. Kei cu ka si bawi ṭha bik hi bawipa le keimah bak hin number one le two kan si ko ka ti. Mah tein kan i thlop hau cu kan thinlung zong hi a herh lomi kan lung kan i fahter cun kan buai cang i mi nih thei lo khin kan hei ce koi zeihmanh le an kan thei lo a paam tuk a miat nemmam lo a hlawk lomi thil tuah rai si lo kei cu ka ca ṭha lomi ka tuah le lo mi ruang zong a herh lo khin lungfah tuk kaa tim fawn le lo ka ti ka duh lo ka fuam te lo khi ka do ka sah tein kan um caan cu um caan um ve ko le minung kan si ca lungfah beh len khi ka tim huam nemmam lo ka lung chungah ka ṭha tuk ka ti bia si lo mu dam ka duh tuk ca hin a hau man ka thinlung ah khin negative zong ka ka pehtlaih min um hlei lo kei dam dih dam na duh ahcun nan te thinlung ah hin lungthin dam tein okay lungthin ah zeihmanh lo te khi umter hau ti te khi ka cauk zong khan lungthin damnak kong tampi ka ṭial i cute cu a biapi tuk. A donghnak bik ah inn kan timi cu cham hi a cung cih hau, roof hau. Roof kan timi hi dawtnak bak khi si hau ee ti khi si. Dawtnak nih cun Peter ah ka relmi te kha dawtnak nih cun zeizong vialte dok rem ṭhipṭhep in a tuah cu sualnak zong dakaw a khuh dih cu a chilh dih cu. Ca cun i ngaithiam hna usih kan sualnak um zongah ti khi kei cu ka duh. I nan lungkhan zong in bia thawngṭha ka chimnak zong khin mu ngaih nuam deuh lo ka chim zong khin i ruah thiam khi a hau. A duhsak ve tuk ti te khi ruah thiam i tlawmpal te zong ruah thiam khi a hau. Vawlei hi ka chim lengmang caan saupi kan umnak si lo. I huatnak ding hin a paam tuk ka ti. Nih peng i lunglawm tein um peng ding. Nanmah te lawng nan um zong khin ni pah ko a poi lo cu. Khi a piat tana lo kha hmai pan te khin um ko. Hmaipi nan i chiat peng si cun mu vai khi a lo le. Mi zei maw hi Laimi chung zong hin kan um pah cu kan hmai nih khi dok kan siang lo tuk cu. Ma cu i zoh le punghman minung khi kan rak si fawn ko. Aa dawh tuk mi rak si tu cu phundang te Pathian ca cu kan i dawh dih ko nak khin taman khi kan va si fawn ko. I saih chiah tuk ding zong khi um lo. Hmai pan tein a hau cio paoh kha Muh mi paoh kha hello ti thiam te zong a biapi. Mi he i ton tikah chawnhbiak te thiam zong a biapi tuk. Cang khi ngong nawn pi um zong khi kan rak dam lo nak si. Hakha i tin caan ka pek tawn hin Bethel te bantuk ka kal lamang cu Khrihfabu cu tam tuk tikah Bethel a voi kha cu tin caan ka pe kha mi hi kan ni cu pastor kan si kan van nih deuh lo si le siama nu a a uah te tam tuk a shoh ka ti hna nok ka ti kan inn in nan bian tiang ka rak ni ka ti anmah cu thideng cu an ni cu hmai pan tak in view te ka rak choi i kan pa met lo cu kan te cycle ka kal caan tampi ve cu mu view te ka ra i ma kha kha hmai pan ten an ka chon zo hello hello ti ka ti ko khi tai kha thi ai te phun i hello zong o hei din hello ti te ha khi a sin pi lo Thluak tlampi khin chawnh ding si ko cu mu yu yu ta ta te khin khi minung khi mu khi ingdare siam a siang siang e ani tuk i ingdare zong ngei lo ak ti min um lai nan ka lungthin rak dam tuk mi cu ingdare ni caw khlo a lungthin dam tu khi ka duh deuh khi cu a ho paoh pehtlaihnak ah ka ni ko lungthin dam ten Makha kha nih hi cawng hna usih. Hmaichiat pi hi cawng hna hlah usih. Mi nih kan duh lomi an ti sual zong ah ni peng hna usih. Makha kha nih dan te kha Bawipa nih a kan duh piak si. Smiling face te khi kan ngeih peng hau. Give your smiling face to everybody timi ka uar tuk ah. Na thinlung tu cu zapi pek ding si lo nungak tlangval pawl mu. But na hmai cu ho paoh pek ngah kha. Makhate kha a biapi tuk. Kan hmai panhmi ten ho paoh kha thlum al ten kan pehtlaih hna cun vawlei cung dawh kan thinlung dam tuk ve cang cu. Thinhnun deuh deuh khi ti man nak le nak ma khi i ti hmanh i thleng hmanh ka thingnung te phun khi um hmanh na thingnung na thingnung lai na buai la. A ho nih zei ti lo in ni hi mu duh ding si cu ni ko u ni nan duh ahcun ni ko u ka ti. E amah belte vai nih cun a ruang um lo i nih tu cu an thluak khi a phoh pah i si ti khun an ti na ma kha kha theng khi ka ti duhnak si lo hmai panh tein um khi kan cawn a hau ti te khi ka chim duh i dawtnak a hram a bunhmi nun cu a thlum tuk eh. Dawtnak a hram a bunhmi nun cu aa dawh tuk eh. Dawtnak a hram bunhmi nun cu ziarzak zong um lo. Mi cung cuan duhnak zong ngei lo i toidornak tein um i ngaihthiamnak an ngei dih, an thinlung dam dih. Mi sualnak nih cinken lo i an mi ṭhatnak te tu kha cinken ni zuam. Tuzaan thok in santhang pawl nan i cai khi ṭhat lo nain nan kar hlan ahcun maka ka chimmi te kha rak philh lo a hau. Kan thluachuah khi kanmah tein kawl thiam zong a hau cu. Thluachuah kan timi khi vawlei lawng tah dih ding zong si lo. Thinlung damnak thluachuah hrim khi rak um cu. Mah cucu zeihmanh nih a cawk khawh lomi te a si. Mah nun te khi ngei ve bak a ngeimi tampi nan um le mu. Ka ka comi te co ve cio hna seh ti kan duh hna cu. Vawlei cung hi a nuamh khawh ning hi vawlei hi harsatnak ram he buaibainak ram an timi khi a si cu si bak ve ko natein kei ka ca cu nuam tuk vawlei hi a ka kum upat deuh deuh hmanh vawlei hi a nuam taktak ka ti. Malaysia zong hi nuam tuk ka ti. E khi chikhat umnak le bang ah a ṭha tuk mi si. Nuam tein kan ti tik tu ah kan khi ṭhat lonak lei kan pial lo ding tu biapi. Ca cun hmaipanh tein um thiam zong biapi. Dawtnak tu chun a ka chimmi tein ka van donghter lai. Mi papaoh nih hin si kip hi kan i ṭeh lo en te hla an sakmi si cu. Lurai ah serai na ma ṭeh bu. Nan i ṭeh lomi si ding ulaw nan dal dah lo ah dal cu nan thei ma nan flat le si nan i ziak lomi ding u nan dal le makha ṭihnung tuk cang. Minung kip nih si kip kan i ziak lo, kanmah le zawtnak si lawng kha kan i ziak cu. Natein mi kip nih kan i ziakmi si pakhat te um ee an ti. Cu si cu dawtnak le zawnruahnak si a si ee an ti. Na pawngkam caah zeidang pi na tuah khawh lo zongah a thil ka bek ta hna nan ka chan ah khin ma cu nan tlinh dih cang eh. A rit khi keimah nih cawi ngah ko mi khi nan ka chan i a caan cun ka ning zak pah cu khi khi zei dik ka lo pah ve cu. Mah kha kha mi sinak te kha dawtnak le zawnruahnak tein na kalpi mi khi a ho ca paoh ah aa ṭeh dih mi si an ti. Ca cun a khi a lungthin punghman deuh si lomi ka ti tikah molh si lo mu, uah deuh le lungpuam deuh ummi pawl khi va ceih va hua hna hlah u. Dawtnak te bak an pehtlaih hna u law a hnu ahcun a lu lu in nang ma lei tiang le a lei tiang ka ti tikah khi a nunnak a sining kha na lak khawh le a lungthin na lak khawh le minung hi chiatnak kha chiatnak in tei kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi si lo. Ṭhatlonak kha dawtnak tu in tei kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. Zei ruangah kan biakmi kan Pathian cu dawtnak Pathian si. Hallelujah. Bawipa kan ngeih hi a ṭha tuk ee, a thlum tuk ee. Zei ruangah cun dawtnak ah kan funtom dih ṭhan. Santhang he lungrang ah lungkhin he banya kuih kuah zong hlah u. Santhang ah hin lungkhat tein um u ti khi ka cu chim ka duh. Laimi sinak a unity tete khi ngei u ti ka duh. Lungthin i khat nau si Laimi kan sinak zong a har cu har ngai mu. Nan i zuam hna usih. A tuah khomi tal nih hin tuah hna usih. Kan miphunpi damnak ding kar kan hlan na lung kan i ṭet i a kam ik anmah le care cio kan kal ahcun caw cu a group aa ṭhen ahcun cakei nih a dawh ti dawh a si cu. Kawl holh cu ka chim duh lo mu. Caw runpi cu aa kue cun cakei nih a dawh ti dawk a si. Nanmah hi nan lungthin nan i khah lo si ahcun caw run nan sinak nan i khah lo cun cakei nih an dawh hna le ticun nan tlau le tinak si. America ah hin thingkung pakhat i research an tuahmi um an ti. Siapa pakhat nih chim bal, ngaphe lei ka kal lio ah tinṭan kan pe ṭimi pa keimah le amah nih tinṭan kan pe rak chimmi ka philh khawh lomi cu thingkung pakhat i thli US mungdaing khi a tam tuk cu mu. Mah i zeitluk mungdaing thlichia hran zongah mah cu thingkung pakhat cu a tlu kho lo an ti. An khuaruahhar tuk i mirang ngai hi cu an huam tuk ve cu mu. An nih cu thingkung zong cu an daw tuk tikah cun an va leh la tikah cun zeidah an hmuh ti cun a hram bak hi pakhat le pakhat ar i seng an ti, ar i seng tlai din ti hi aa tlai dih i zei bantuk thlichia zong nih a deng kho lo an ti. Mi hi ka zawn hi kan miphun ning pin i nunpi ding bak hin line zong mi cu share deuh hna sul tha chin chin ka ti. A dang nak in mi pawl hi share deuh ding si cu. A dang khi a herh lo tuk, a herh lo tina a herh lo cu kan va chim dih lo nain khi vei deuh nak tan lak nain hi pawl hi chim deuh ding, share deuh ding ah ka ruah mi si. An zoh tikah cun a hram bak pakhat le pakhat aa pehtlai dih an ti. Eh, an fiang mi cu hi thingkungpi a porh lonak cu a hram pei a rak fek tuk cang ai, pakhat le pakhat set nuai hmuh a rak um ca si an ti. Lai miphun kan sinak, innchungkhar khar khat kan sinak ah hin kanmah kan family sinak zongah, Khrihfabu family kan sinak zong hin a hram ah a tang i foundation ah khin pakhat le pakhat ti kan i sengh tlaih cun zeihmanh nih an kan ṭhen kho lai lo. Mah cucu unity te cu kan ngeih a hau. Kannih cu Khrih ah pumkhat kan si ti te kan rak i fian a hau. Kan lu a simi Khrih lei tu a lam kip in ṭhan ding tu kan i zuam hau. Laimi kan sinak ah hram hi fek tein kan i sengtlai rua lo ti hi ka ruah caan tampi um i Lai hi zoh ngam zong si tawn lo. I tinak hi a tam tuk i lung hi a ṭha hrim lo. Nihin ni ah Pathian nih a kan duhpiakmi cu pumkhat sinak dawk a kan cawnpiak cu. Cucaah a hram kha pakhat le pakhat i sengtlai a hau. Nanmah le nanmah hi i dirkamh thiam u. I daw thiam u, kan i daw thiam le Laimi kan sinak ah. Laimi pakhat le pakhat sinak i en tai tainak, i en tainak nakin maka kha i dawtnak tu kar kan hlanpi i kan i funtom ahcun a ṭhawngmi miphun kan si ko lai. Satan ral kan dohnak a ṭhawn hau cu. Ṭhawn lo cu zeitindah ral kan tei khawh lai? Ṭayauh ṭabauh kan kal a si cun kan tha a der thluahmah cu. Makhakha khan lungkhat thinkhat tein kalṭi ding zong hi innpi sining nih a kan cawnpiak i inn cu a mu kan mu lawng ah inn tiah ti khawh si ca dawtnak aa tel lomi innchung khorkhar cu inn tling tiah an ti kho lo. Khrihfabu inn kanmah pumpak kan innchung khorkhar kan miphun inn kan saknak ah hin muhmi inn pungsan bantukin thinlung ram inn hi sa thiam hna si tete kha tuzan cu tinṭan tabaw phun in langhter ka duhmi si. Kan lu a simi Khrih lei ah a lamkip in kan ṭhan ding biapi. Innchung khorkhar ṭha tein a kilveng lomi mihrut cu mifim mi hna sin um an si peng lai. Kan miphun sinak innchung khorkhar ah hin kan fim lo ahcun miphun dang sin um dawh kan si peng lai cu. Macu te cu ruah cikcek a hau. Kan fim ko i ṭha tein kan kilven si ahcun miphun dang nih zohchomi innchung khorkhar Lai miphun kan si lai ti te zong kha kan ruah ding a biapi tuk. Zei ruangah mihrut cu mifim mi hna tang an um peng. Fim tein kan um hau. Mi kanmah hmanh kan sining hin tlak chin kha i tim ding si ti lo. Zeitindah kar kan hlan lai ti tu kha tuzan caan ah inn chung khorkhar kong he hun chim ka duhmi si. Bawipa nih a dammi innchung khorkhar miphun kan sinak dingah thlua kan chuahpiak ko seh.